Aku dak tahu kowe tejingok Momo sekarang tuh cak putih nian kau sekarang, apa perawatan dia tuh? Di mano dia perawatan? Caknyo dia pakai ini, Kak. Pakai apa? Sagu. Coba Kak Pian, iya, caknyo pintar nyanyi, Kak Pian tuh nyanyi dulu depan. Oh iya, aku nyanyi dulu, coba, coba. Dulu kan mantan di ini kan, mantan band aku kan. Iya. Coba peragake dulu. Coba peragake dulu, kami dak ngerti bahasa. Singang tungang ngung yeng. Singang ngung yeng. Kito nih sekarang nih lagi cari bisnis baru ini. Apa kok? Apa kok? Ini kok? Ini sekarang nih bisnis lagi tren ini jualan daun. Wah, jual daun itu apa kok? Daun itu tigo lembar bae, pacak jadi duit. Nah. Daun apa? Pernah dak? Daun monster namonyo. Daun monster. Daun monster. Itu omsetnya lumayan. Woi, mantap. Wah, mantap kok. Halo. Wih, permisi. Boleh dak di sini? Boleh. Boleh dong. Dekat-dekat sini, Dek. Dekat sini, dak apa-apa. Ini beduit kakak ini, iyo. Iyo. Jualan apa, Dek? Hah, jualan apa? Bukan jualan, eh? Jualan. Oh, jualan, eh. Oh, ini bos aku nih. Oh, ini, ini. Coba jingok dulu, jingokke dulu, eh. Jingok. Jingokke dulu. Deket-deket, Dek, deket-deket, Dek. Wah, ya Allah. Alangkah pentingnya dari ledeng. Bolong-bolong mah itu ya. Wis. Tigo dak? Oh, tigo. Oh, tigo. Wah. Toko HP aku nyampe bolong. Wah. Jadi kami ini jualan, Kak. Iya. Jualan apa, Dek? Jualan yang lagi tren, tau dak apa? Daun apa? Daun keladi. Daun muda. Daun. Woi, Bro, becak lagu kau yang kemarin itu, Bro, eh. Yang bakal launching itu, Bro. Oh, kakak ini penyanyi, eh? Wih, itu tadi barusan diceritain. Allah. Foto. Oi. Ayo, Kak, jadi galak dak beli ini bunga kami nih? Bunga, eh? Kembang, kembang. Kembang, eh? Kembang boleh, bunga boleh, daun boleh. Boleh, boleh, iya. Boleh galo, Kak. Cak mano, Bos? Galak dak beli? Oh, bagus, Kak. Basing kakak tu lah. Basing. Weh. Kalau nak aku transfer ini kagek nih. Jadi lanjutlah. Bukan, ini asalnya dari mana, Dek? Asalnya dari para janda. Dari para janda. Ayo, janda juga, Bos. Asik. Ini tanaman ini cocoknya di mana? Cocoknya di depan rumah jadi. Depan rumah. Oi, kakak ini nah, Dek, tawarin. Ini kakak ini baru bangun rumah. Iya. Apa namanya tadi? Daun janda bolong. Wah. Janda tebok. Iya. Janda bolong. Daun janda bolong. Oh. Jadi harganya lagi diskon ini, mumpung diskon kami langsung datengi, kamu dak perlu capek-capek ke kantor kami, kami langsung datengi. Banyak aja. Galak dia nih beli. Bang? Ayo, janda bolong kami nih, belilah. Boleh, boleh, dua pot, eh. Wah. Dua pot. Dua pot. Wah. Kami ikut senang. Jadi ku transfer ini, Bos, eh? Iya, transfer. Nah, ku transfer dulu. Tapi ngomong-ngomong minta rekeningnya be. Oh iya, iya. Ini, 01245. Oke. Woi, masuk. Nah, aku lebihke ya. Iya. Weh, cair. Dari mana barang ini kira-kira? Ini dari Korea. Oh, Korea. Korea. Wah, saranghaeyo. Saranghaeyo. Gomawoyo. Boleh dak minta nomor telepon? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Agek beli lagi ya? Woi, pasti. Bos aku nih. Ini bos aku sikok nih. Sudah, Dek, nomornya? Itu nomornya. Dapat. Oke, dapat deh. Woi, dapat, Bro. Dapat, Bos, ini, Bos. Yo, oke. Sudah. Yuk, makasih deh. Permisi dulu. Oke. Ya, kami calling ya. Ayo. Dadah semuanya. Oi. Hati-hati, sayang. Wih. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Nah, Bro, lah aku telepon. Nah, coba angkat dulu. Kalau ngelobi-ngelobi masalah aku langsung sudah. Laju. Dak usah pencet lagi. Laju langsung. Oke. Halo? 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 Nah, ngapa gumoong yang datang? Gumoong apa? Gumoong yang keluar asap dari hidung. Kamu tahu dari mana nomor HP aku ini? Ada cewek kan? Ya, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, oh, pisah, oh, jangan, oh, jangan, oh. Oh, jangan, oh, sabar, oh, sabar. Oh, jago jarak, Pak RT. Apa, Pak RT? Apa, Pak RT? Kamu nih ya, jago jarak harus pakai masker. Ya. Wis, jauh. Ya. Kagek Pak RT ngukur dulu. Nah, biar nah, pas. Biar Indonesia sehat, Sumsel terbebas dari COVID-19. Nah, jadi Sumsel sehat, kita aman. Bener, bener, Pak RT. Ya, kalau itu daripada kamu kumpul-kumpul, lebih baik kita balik. Manolah ini. Jualan ini agak sepi. Bisnis apo lah ini bakal pacak rame ni. Ai, mano lah eh, budak duo ikok kemaren nak endorse. Tunggu-tunggu dak dateng ini. Lah jam berapo ini? Mano lah ini eh? Nah, dateng jugo duo ikok ni. Dari mano, eh? Woi. Oh, lo nian, jauh nian kamu ni. Nah. Jauh nian kamu ni. Iya. Duduk sini. Duduk sini, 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 sini. Iya. Kau gilo kamu ngasih alamat ni. Salah dak? Dari mano kamu tadi? Kami. Dari ujung ke ujung kau, dari Kertapati kami nyari kamu, ndak nemu. Ndak ketemu ke sini. Iya. Jadi fix, eh? Fix lah. Cak mano? Yo. Ketemu dak budaknyo? Ya, ado yang cak kado kemarin tu lah, Ari kan? Ari. Ya. Samo? Pokoknyo yang dio selebgram followernyo paling banyak lah. Paut Padau. Paut Padau boleh jugo. Pokoknyo kamu cari Belewa, Bang Amir Belewa. Amir Belewa. Banyak ya followernyo ya? Nah, wih, banyak, Bang. Kalau yang itu sih, dio lagi nge-endorse Apo be? Sopa dio. Oh, ado Sopa ya? Iyo. Yang ternyaman itu kan? Oh, yang ternyaman ya? Iyo, itu. Lemak itu. Oh. Boleh lah. Iyo, deket-deket Sekip, bener. Deket Sekip, eh? Ngomong-ngomong, ini tempat apo, Bang? Ini tempat jualan baju aku ini sebenarnya. Oh, yang PTS, PTS itu? Iyo. Wih, mantap, Bang. Boleh lah, usaha. Rame sini. Nah, aku ni ado buka cabang sikok lagi. Nah, cak mano jadi? Nah, cabang itu lagi pengen kuramike. Oh. Nah, makonyo aku ni perlu. Gampang itu, pas kalau nian ketemu nian dengan kami. Kalau aku samo Satria ni memang ado manajemen, iya, membawahi selebgram, selebgram di kota sini, ya dak? Iyo. Jadi, deal, eh, yang kemarin. Jadi. Iya. Jadi. Nak berapo lah dananyo kiro-kiro, eh? Cak 20 juta. Oh, cukup. Pokoknyo kamu transfer sekarang. Iya. Sekarang? Sekarang ado barangnyo, kami panggil wongnyo. Iyo, yang maksud kamu Ari-Ari yang terkenal tadi. Iyo. Ari-Ari, iyo. Transfer lah sekarang. Transfer lah. Jadi, eh? Iyo. Kagek aku cari admin aku. Iyo. Nah. Mano HP ni? Tidak dipinjam. Nah, pinjam dulu, pinjam, pinjam, pinjam. Sat, kasih, Sat. Iyo, pinjam dulu. Kasih. Nah, ini, Bang. Nah, sudah masuk. Ah, sudah. Kocek be kagek. Oke, Ari kan? Ari, eh? Iyo. Wow. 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 Nah, ini Ari. Ari. Ini Ari, eh? Ini dia. Ngapo Ari? Nah, duduk, duduk sini, sebelah, sebelah, sini. Sebelah, sebelah sini. Bos. Nah, biar aman. Cak mano ini? Oke, ini agek yang endorse jualan baju kamu. Iyo. Ari. Ari, eh? Ari King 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 kan? Ari King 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 kau, eh? Ari Uhuy. Salah jadi. Nah. Oke, deal. Nah. Ai, cak mano jadi duit aku ni? Jadi, sudah itu, Sat. Aman. Nah, kamu ni. Jadi apo? Biaso aku ngendorse. Lah biaso? Iyo, ngendorse. Apo be yang pernah kau endorse? Baju second sudah. Apo lagi? Sepatu second. Sepatu second. Yang second-second kau endorse? Second. Oh, motor second? Motor second juga ado. Jadi, cak mano caronyo biar cabang aku yang baru ni rame? Kau endorse ni kagek rencananyo? Pokoknyo ku tampilke galo. Oh, tampilke galo. Di Instagram. Woi, banyak kau, eh? Ado galo, banyak follower aku. Ado cak 500 lah. 500? 500 ribu atau 500 ikok wong? 500 wong. 500 wong. Lah dikit ini ni jadi ni. Nah, ini. Toko jugo banyak murah. Aku tadi kirim duit 20 juta tadi itu. 20 juta. Kau dapat berapo duitnyo? 20 ribu kok. 20 ribu? Nak gilo.